Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna Bell. Kuranta ya moruo e qadile hampe. Basebetsi ba lahlehile hampe ka moruo. Ebe bahale ba rona ba tla kgona ho ngola kuranta ka nako. Ha re bone pele. Hobane pele o ka re moruo. Helang le ho kae? Kgotso. Hona ke bothata bo boholo. Re sentse dihora tse ngata re batla ho kena ka hara khomphuthara ya nkwe. Ke moruo fela o tsebang hore Gerald o nahana hore printera ke eng. Nkwe o batlana le Lily ya nyametseng. Jwale ha ona ya tsebang hore e mong o hokae. Ke koranta e jwang e? Ke tlo etsa jwang? Luna Bell, o kopantsiswa hlooho ke eng tlase moo? Ke utlwa ke le hodimo mona. Dr. Sun, ke kopa thuso ya hao. Re na le koranta eo re hlokang ho iprinta. Jwale batho kaofela ba lahlehile. Ke tlo ba thola jwang? Theosa moya. Mphe metsotsonyana ke kgone ho rarolla taba ena. Na le ho kae? Le ho kae? Dumela. Hao bathuhle, bohlaswa bo bokana. Ke bohlaswa fela mona. Ke a o jwetsa. Oh mathata. Ke boleletsa ka dikae? O nepile Luna Bell. Le ikentse bohlasweng bo boholo. Ke tla o thusa. Jo, ke leboha morung. Ke morarolo o motle. O santsane o tshwere phala ya Gerald. Eng? Phala e sebediswang ho bitsa di-gnomes? Yona eno. Dr. Sun, hobaneng ke ne ke sa e nahane jwalo? Hobane ha o nahane hantle. Ntsha phala e butswele. Ho lokile. Ha re ye. Ke lona bao. Ntse le ho kae? Ntse go batla. Le nna ntse ke o batla. O na le ntho e ke batlang ho e bua he. Bua. Ho lokile. Ho shebala ekare se re tholane. Nkwe, ke a tshwenyeha ka matla a hao a ho sheba. Re tlameha ho kgutlela ntlong ya ka hona jwale. Kena ho yena, kena ho yena. Aha, ke dithotse. Ebe di borele tsa ka di ne di batlang phatleng ya ka. Jwale tie, ema hanyane. Kamera ya ka ile kae? E ne ile ka mora sofa pela printera. Ema hanyane. Printera e santsane le teng. Ao tjhe. Gerald o nkile ntho e seng yona hape.
ena e tlo hloka thuso e kgolo ho setse ntho e nngwe fela ke tla hloka thuso taba e tlo hloka hore ke bitse bana ba dihlahla Kuranta ya pele ya morung tlamehile be lokile hoseng. Badudi ba morung ba dula ba tshwere nako. Ke a hana. Tharollo e ntle ke ho theosa moya o iketlile. Ke a hana hape kgale ke iketlile. Ha o soka. Eya. Tjhe. Eya. Emang ho lekane jwale. Lili o nepile. Ha ra iketla. Bohle re tlo theola moya hona jwale. Lili Ntate Omo o romelletse lengolo leo o jwetsang hore o etse jwang. Le ho kae? E ne e le email. Empa internet ha e sebetse. Gerald Bohlale, Wi-Fi ya morung. Wi-Fi? Keng? E utlwahala e le kotsi. Onkwe, internet le Wi-Fi di fetotse lefatshe. Se re kgona ho thola ditsebiso kae kapa kae. Hohle hona mona, moru o na le yona. Empa interwete keng? Ke internet, e seng interwet. Internet ke computer network ya lefatshe kaofela. Ebile e tshwere dintho kaofela tseo batho ba di nahanneng. E tshwere monahano wa dinkwe na? Ho a makatsa hore dinkwe di tseba ho nahana. Dipampiri tsa ditokomane ba di beha kae? Nkwe, ke o jwetsitse. Dikomputara di sebetsa ka data. E le hore dikomputara ke motjhini wa ho hlatswa he. Hela! Eya, mme wa ka o na le motjhini wa ho hlatswa e nang le komputara ka hare. Empa ha e printi dikoranta. Ya makatsa. Sheba, ere komputara e fumane Wi-Fi ebe o kena ka hare. Ke eno. Jwale ngola lebitso lekunutu. E seng hona hape. Ke morung e nngwe. E ngole. Ke entse. E ya emaileng ya Lili, o bule email e tswang ho Ntate Omo. Ke eno, ke entse. Ke a leboha ha le le teng bana ba dihlahla. Tlamehile le nthuse nakong tsena tse mpe ho seng jwale koranta ya morung ha e ne o qetwa ka nako. Re tlile ka potlako Ted. Mathang ka pele mo letsheng la Lili le jwetsa Gerald hore o tshwere camera ya ka. Tlamehile e kgutlise a nke printara. Se ka tshwenyeha. E phethahetse Ted. Ke a leboha. Bana ba dihlahla, dintho di ntle mo morung. Ka dithabiso tse, ke hloka tee e monate. Wa tseba, ke tlele eo kae? Gerald, kopanya printer ho computer o kgone ho printa lengolo la Ntate Omo. Ke eng eo? Gerald, ha se printara ntho ke camera. O nahanne jwang hore printara ke camera, Gerald? Ke a tseba. Re kgona ho e bona. Empa ha e no loka. Re hloka ho e printa e seng senepe. Eya, sheba. Ted a re o tshwere camera ya hae. Ho hlokahala o e kgutlise B&B ya hae. O be o tla le printer. Sheba, jwale matha. Ke tsebile hore ntho e tje e tlo etsahala. Empa ha Gerald a ka kgutla ka nako, ke nahana hore koranta e tla bona letsatsi. Ke a ba rata bana ba. Ke o jwetsitse hore ntho tse di sebetsa ka dipampiri. Thola nkwe, ke hloka ho bala email ena e tswang ho Ntate Omo. Ha ona nako ya ho senya. Ere Ntate Omo o tlile ho phatlalatsa. Re hloka mohatisi, re hloka batho ba shebang mafapha a mang. Re hloka ditaba tsa boithabiso, leeto, kgwebo le
dipapadi le motho wa go nka ditshwantsho. Nna ke batla lefapha la dipapadi. Nna ke batla la tsa boithabiso. Re batla tsa leeto. Wena haeba wa tseba ho e sebedisa, eya o ka nka ditshwantsho. Teddy o tla nka karolo ya dijo. Ditaba ka hobane ntate wa ka o ko ditabeng, ke tla nka tsona. Re a dumelana? Eya. Eya. Ho lokile, ha re tswele pele. Tsa mo batla ditshomo batho ba morung. Bosiu kaofela bahale ba rona ba romella diatekele. Bosiu kaofela nkwe a ditlanya, sepete a hatelletse le mokgathalo wa ba teng. Hore ba printe. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When